Buenos días, bienvenidos a una nueva clase de aprestamiento rítmico. Bien, habíamos hecho un pequeño ejercicio con las manos dividiendo el tiempo musical. Antes de empezar con este nuevo ejercicio de coordinación, me gustaría hacerles la recomendación inmensa de lavarse las manos por lo menos cada 2 o 3 horas durante el día, mantener un cuidado personal adecuado, comer muy bien y hacer la mayor cantidad de ejercicio o mantenernos activos en lo posible en nuestras casas. Bienvenidos entonces y vamos a empezar haciendo un ejercicio en donde nuestros movimientos corporales, los sonidos de nuestro cuerpo, van a imitar los sonidos de la batería. ¿Listo? Los sonidos son los siguientes. Boom. Todos vamos a hacerlo. Boom. Cuando yo haga un chasquido, lo voy a llamar snap. ¿Cómo es? Snap. Boom, snap. Y cuando yo una mis palmas, digo clap. Entonces sería boom, snap, clap. ¿Cómo es? Boom, snap, clap. ¿Listo? Esos son los 3 movimientos básicos. Y el movimiento final es... Bien. La secuencia que vamos a hacer es la siguiente. Vamos a empezar primero por un lado de nuestro cuerpo. Es decir, que vamos a poner una mano aquí en la mitad y solo vamos a hacer un lado de nuestro cuerpo. Y dice, boom, snap, clap, boom, boom, snap, clap, snap. Ese va a ser nuestro movimiento. Voy a repetirlo. ¿Listos? Vamos. 1, 2, 3 y boom, snap, clap, boom, boom, snap, clap, snap. ¿Listo? Vamos a hacerlo con el siguiente lado. Si lo hicimos con el lado derecho, vamos a hacerlo con el lado izquierdo. Yo lo estoy haciendo súper rápido en el video, pero ustedes pueden parar el video, hacerlo despacito y repetirlo muchas veces hasta que lo tengamos claro. De nuevo. Boom, snap, clap, boom, boom, snap, clap, snap. Otra vez. 1, 2, 3 y boom, snap, clap, boom, boom, snap, clap, snap. Muy bien. Y la tercera parte de nuestro ejercicio es hacerlo con las 2 manos. ¿Preparadísimos? 1, 2, 3 y boom, snap, clap, boom, boom, snap, clap, snap, boom, snap, clap, boom, boom, snap, clap. Muchísimas gracias por su atención. Espero que les rinda mucho hacer todos estos ejercicios, que se diviertan en casa. Y hay una opción para hacerlo en pareja. ¿Listo? Así que podemos invitar a los papás, a los hermanos, a los tíos, a todos los que estén en nuestra casa para que trabajemos el ejercicio juntos. Un abrazo enorme a toda su familia y espero que estén pasando un muy buen momento juntos. No olviden el cuidado de sus manos, lavado de manos todo el tiempo. Un abrazo fuerte y nos vemos en la próxima clase.